umuti w'ijambo ni jambo umuti w'ibigeragezo no gufukama ugasenga imana yawe urageragezwa ugaca mu ngorane nyinshi cyane ariko wibuke kongorera no kutakambira imana yawe. Umuti w'ijambo rero washatse gutanga ubutumwa bumeze gute? Ico ni kibazo mu baje kandi benshi bakunze kukimbaza none ngo ugombye umuti w'ijambo ese ijambo rirakeneye umuti canke iryo jambo niryo zova mu muti wamenga waraducanganije abasani mukuna ducanganya gose dusobanurire rero. Ego mbo nukuvuga yuko umuti w'ijambo ico nagombye kuvuga oya uvuze combo cyo tumenya ko amasafuriya ibintu bisanzwe ivyombo tuvugiriza ko muziki twahejeje mugabo usize ko oji ako oji urumva kaca kaza gusiga cha combo nimba ari supika ni original kibo gusa novuga nagomba gusaba nk'abakozi b'Imana nongere mvuge nsaba abakozi b'Imana hano muri Adelaide honyene gusa abari muri Adelaide Brisbane canke tuvuge Australia yose ahari hose umuntu yitwa umukozi w'Imana bareke gusuzugura ingabire ziva ku Mana hanini nk'iz'abantu baririmba cyane cyane mwe mukiri bato twebwe tukiri bato ne ubivuge neza bashobora kudutegurira amantuzeye ibitera amakonseri y'abaririmbyi hakigubukiza nk'umupaseri canke umukozi w'Imana canke abakozi b'Imana bakaje hamwe bagakora konseri y'abaririmbyi abaririmbyi gusa muze duhimbaza Imana bakwaya bayashegikira natwe bwo turimba ivyacu ntibatubone kumenga turataye umutwe ntabwo twataye umutwe oya nka jewe nimba ndiko ndarimba izindirimbo ndi umwe hari abantu benshi bavuga ati ngurasara ngo kwe kutagenda mu ikwaye Ego mereka twongere tubatashe tubaramutse cyane twongere tubipfurize no kugira ibihe byiza twizere yuko mukomeye aho muri hose ku mpande zitandukanye z'isi abumva Kirundi abumva Kinyarwanda twizere yuko muri benshi mukumukirana ibiganiro byacu ni The Story Room TV jewe nitwa Felix canke Albert ni jewe ngiye kuganira n'umutumire wacu inyuma ya kamera hari umusaza ni Heremani producer wa mbere hano muri Adelaide Jairos karibu murakoze cyane kuvuga nko kumenga uragwaye yego kabisa aka gripe kamfashe kagufashe ariko ndabishimira Imana ko baraye nkihumeka ariko duza kajwe hejuru yego ndagerageza nduze cameraman ni yabona bitari ko biragenda neza aratubwira yego biraza rero yego turashimira Imana amakuru y'imyaka myinshi nari umuntu wowe twirirwa nakwera kuramwe imyaka myinshi kandi nduwa oya ni imyaka kuko ngo iminsi igihumbi irashobora kuba umunsi umwe canke umunsi umwe ashobora kuba iminsi imyaka igihumbi ku Mana so kumwana w'umuntu ku Mana yana kutumana duto byemera yego ariko ivyo nivyo tutumana duto ga kubera bamaze kuvyara urakamana hajya kuko muhira uvuze bacabuna hari igihe bavuga ngo ijambo ryose urakwimana ngo Imana mukurema yakoresheje ijambo hari igihe uvuga ijambo ngo rigasharirema yego kabisa no ariko rero abandi bakunda kuvuga ngo rirema ibibi gusa no musi ni yaturire kwibiza mvuge ati Albert ejo kiya kigorofa nawe uzokironke kwe kibidaca biba ariko ninde ntuko umwana wanje ngo rabugora utwe ngo urutwe ruca ruga urumva ruca ruba runini nyene ngo turarema tutumana duto jai asha nuko uravyemerana ko turakamana gatoyi ko amaze kubinyemeza navyeme je nabikwebeje ni wewe ariko ntacyo byose reka tubifate ko nyene byose ni byiza okay turi kumwe n'umukozi w'Imana gute Jairos namahoro turashima tumishi wa Mungu Chombo yego nda oji urabizi ya hari chombo cha feki nkuko nabivuze naba nabivuze mu interview yaheze kare hariho ivyomboji n'ibindi vya feki icya feki kiba kimeze gute ivyombo vya feki numve ko cha feki nanje icombo cha feki kigenwa no urya muntu abari mu vy'Imana mu gatariyo atarimwo agakora ibinyuranye n'ubwo bw'Imana ariko uri original ni urya Imana iraba nawe nyene kagira ntigahimbare urya tarakizwa ro nyene si chombo feki si chombo original urya aracari feki kuko hajya nahakantu nanye naharwa ko ari feki nanye nahajya aravyumva ko ati ndi feki ahanguye hasi niyo nje sindahazi kwera ariko oji original naho agwa hasi avuga ati ngome ndunde hasi ninagenda ebana
Imana iranyakira nuko okay ni Jairos Matona twakiriye umuririmbyi w'indirimbo za gospel ariko abikora neza hano muri Australia hano muri Adelaide amaze imyaka mike yari hano jewe ndiko ndahasazira yansanze hano naramwakiriye ariko araririmba birakomera none nubu bikomeza gukomera igihugu cyose aguma kizunguruka hari abarahamagara Jairos ngo turirimbire abandi ari barahamagara indege yaramaze kwisuzugura nuko narayisuzuguye indege kabisa twazihaza ubuzimeze nk'amataxi indege yamaze kuyifata nka bajaji nuko kabisa bajaji agataxi gatoya nyene ebana nuko Jairos indege ya ubwa mbere byari bimeze gute indege ya mbere nuriye indege ya mbere nuriye niyo navuye uvuye Bujumbura ugiye sinigeze jewe indege nayuriye kuva kare ndibuka nkiri umwana muto cyane gose mu myaka 2-3 naruriye indege aka ntavyo wibuka imyaka ntavyo wibuka ndavyibuka kuko nakubwiye none nari kukubwira ko ndayuriye urumva ndavyibuka indege narayuriye irigira kabiri ni indege nafashe mvi Bujumbura shika muri iki gihugu uca Ethiopia nzunguruka uconnectinga uja Singapore nuko navuye Ethiopia Singapore no ngaha guhinduranya ama aeroport byarakoroheye gajayi ari rya mbere usanga bigoye kubera urazi bihugu vyacu byari wavuye mumenya ati igeti ngenda gutegerera ko yindi ndege niyihe bisaba yuko ubumenya gusoma cyangwa gutahura cyangwa ukabaza ukamenya kubaza ariko n'icyongereza cyari gikeya kiriya icyo gihe icyongereza cyari gike gose hari gihe bambwira ati kora iki cyangwa ni hariya ngo usanga nagihatariho mugabo gukoresha ticket tukamwereka ni ibinjaha yacamenye tawo okay ati genda hariya akasha kurangira harori mushuti wanje rero yageze muri Amerika mu gisagara ca Atlanta ndabona muri Georgia barumbwira ati rogenda kuri hajya hari hitreni ikigutwara ahuza kuburirira agira ati je naje kurira indege bariko bambwira itreni urabona niza aeroport nini nani narahashitse Atlanta narahageze New York narashize kuri airport yaho California Los Angeles nagezeyo na aeroport ateye ubwoba my friend ufata train ikagukubita iminota 15 ugiye ku gate ya gutegera indege iza gukomeza urugendo urumva hangaho rero uwo muntu yakira umuturage bamwita ati wewe aho hanu ugiye baravye kwitike nko nyene uvuze bataho hanu ugiye fatika genda hajya ukibona itrain igende ururukira ahantu hameze ukunuku inimero ziti ukunuka ariho ururukira agita ati abantu barampenze ati je ndi kuri aeroport nanje gufata indege itrain kandi indege yaramusizeka urumva gaho kitegeza kugusiga kuko mu gihe bakubwiye ati burira train nawe umenya ati naje kurira indege urumva gaho mu mwanya ucuba confuse urumva ko bitoroha usanga bitoroshe ni byiza mugabo nuko ubu buzima twarabubayemo Imana yarabuduhezagije turabubamwo usanga bitoroshe rimwe na rimwe hari igihe bisaba kumenyera ntibyoroha warukomeye rero yego ndakomeye uno munsi weekend yagenze neza ikirarangira yagenze neza weekend kubwanje yagenze neza nubwo nyene nafashwe na grippe ndibaza abakunzi bankurikirana ngaho barumva ko ijwi ritameze neza grippe mugabo turi mu gihe c'izuba mugabo birashika uvuye mu mbeho niho twagwara grippe nayo tugiye mu zuba ikiraza ivyo birashika kuko ingwara ntisezerana umwanya wose shakira iragushika kuko ayo ntiwa yitwa Jairos Chombo Original twamwakiriye hano kuri Adorable Home Care mugabo turi kuri community center yaho hari sare nini nziza umushinga nahe Modeste ariwo manager wa hano hantu yaraduhaye hano ngo tuhakorera ibiganiro kandi ni byiza biraryoshe ariko tukabatumira mwe mudukurikirana munyaruke hano kuri ino sare amafaranga make kabisa hafi nko ku buntu mushike hano mu telefone Modeste ufise aka birthday party ku mwana wawe ufise engagement ufise ubukwe urubanza rwose arakwakira ni gisare kinini cyane kabisa nta kibazo urinze telefone iyo nimero ubona ngaho kuri screen ibintu bica bigenda neza cyane araguha kaze kandi ku biciro bikiriritse cyane tumuteze imbere uwo murundi mwene wacu nawe ariko aratera imbere muri kino gihugu kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza ibintu by'amashari tubihebe mu izina rya Yesu sifika mukozi w'Imana nuko ishari sigiza mugabo dirica no urabona nk'ubu waduhaye Chombo Original
aba subscribers bariyongera kuri YouTube ya Jairos Matona. Yego cyane. Bariyongera. None jo bundi uragiye mu Burundi uduhaye umuti. Yego kabisa. Umuti w'ijambo. Umuti w'ijambo. Nenda karindiye nuvuga gashirako. Akoye nagahe bariko batwenda ariko katwenda guhamagara. Nagaheba. Umuti w'ijambo. Munzi wanje rero abana. Utayishizemwo murabifa. Nikibazo. Umuti w'ijambo my friend. Eba ndakubwiza ukuri ngira ngo amahera yose nzohemba internet yatoshaje wawe. Kuko ni birashika. Reka tuvyitege ntangorane. Cyane sawa rero. Nabahoro. Nashaka tuvugane twaravuganye bushize uratubwira urugendo rwawe rw'umuziki. Yego. Gushika none munsi uko bimeze gushika kiyagihe. Kuno munsi biriko birahindagurika. Iyi minsi ubona gute uri kuramenyera muri kino gihugu ibintu bijanye n'umuziki intambamyi nizazindi nyene canke hari ukundi kuntu ibintu bitera bimera neza bukebuke? Mbo no kuvuga yuko murakoze cyane kwico kibazo mumbajije. Ni kibazo gitera benshi kugira ngo bamenye. Bagatahura intambamyi z'umuntu ashobora gucamwo umwanya wari wose mu gikorwa cyose abari karakora. Intambamyi zo zamaho. No kuvuga yuko intambamyi zo ntizigeze zivaho ntubu ziracabandanya zibaho. Ariko kubganje kubera mfise tara canke ingabire Imana yampaye mfise umuhamagaro muri jewe. Ingabire yiwanje nta ntambamyi nimwe imfitiye. Ariko mfise imbogamizi mu Kinyarwanda. Nuko. Ariko no kuvuga yuko intambamyi iri ku bantu. Twofatanye abantu shikiriza ubutumwa. Abantu shikiriza ubutumwa. Intambamyi ziracariho. Kuko nk'akarorero urashobora gukora indirimbo yawe. Indirimbo kayishira hajya kugira ngo ishobore gufasha imitima ya benshi. No kuvuga yuko ariko iyo ndirimbo wamara kuyisoroka yishira hanze wayihereza abantu ati ndasavye mumfashe kuyipartage canke kuyisharinga kugira ngo nabandi bantu bashikirwe n'ubu butumwa. Ucumenga nikindi kintu narabikoze kabisa ku mbuga zanje narashitse ko n'uno munsi ndaza gushirako mbere nuko uze kunyibutsa ubanye nayo. No kuvuga yuko rero bo bacha babona kumenga ndabateranya imbere. Oro ntibamenye yuko ni jambo ry'Imana. Ya mashari twariko turavuga. Ni ya mashara shakora. Kavuga ati je no mushare ngira indimbo yiwe. Hama azompembike. Kibo gusa cyo novuga iyo umuntu twe nka twego barimvye tumaze gusora indirimbo sije gusa novuga nko ku ruhande rwo barimvye bose. Iyo umuririmbye guha indirimbo irimo amajambo meza, amajambo y'Imana atarimwe ibitutsi, harimo amajambo ashobora gukiza ubutumwa bwiza. Iyo ndirimbo kirazira kuyigumizako. Nkumbure wewe wayitoye ntifise ikiza kuguhindurira. Mugabo hari uwundi irondera kugira ngo ugasanga iramufashije kandi iramukijije. Cyo ni byiza Jai. Uziko jewe hari akabusiness gato yampora nka postinga kuri YouTube kuri stati yanje. Ariko hari abantu babagenzi pe bo ku mutima kandi barabishimisha. Ntabibasabye bagakora screenshot nabo bakongera bakaripostinga. Ukashobona n'abateja batanguye kuza nuko. Ni vyiza rushigikirane abatukiriho sivyo. Nuko kenshi iyo umuntu apfuye ni abantu baza bakavuga amajambo bakavuga ibi. Hakaroroje ngo yari umunimvyi mwiza ngo yarimba akaduheza ngira amavyuza kazamuka mu kanya gatoyi. None support umuntu yapfuye wumva hari ico bimaze kure. Ntaco bimaze. Abantu nti basupportingana. Rero none gitwa bada supporting natarayo mashari ikindi ico bari giki. Bo no kuvuga yuko hanini sinovuga uti hamwe nubwo bovuga ati ngo ni kungorane zo kuvuga ati ngo bari busy. Oya nubwo nta muntu ashobora kuba busy guhera kuwa mbere gushika kwa Mungu. No mwitirura ba busy. Uko uravyumva. Ariko harakanya ubu utiramye nk'ahantu atacu uri kurakora. Kuko hajya nta muntu akora taruhuka. Ukavuga ati ndibuka link y'umuntu yandungikiye. Reka iyi link sinayigumiza ko rakangire mfashe kwirungikira abandi. No kuvuga yuko rero ivyo byose bikorwa niki no kutitanaho na yashari. Ni yashari biri muri twebwe. Muga mu gihe ivyo bintu vyovaho abanyaderadi canka abanyafrika tukitanaho ngo barakubwiza ukuri ubutumwa bw'Imana bwoshika kure. Kuko ndibuka igihe abenshi bazi no mu bihugu vy'Iburaya
baje bavuga yuko baje guhindura amahanga baje gukorera Imana Imana yabatumye no kuvuga yuko rero kwa guhindura amahanga bashitse n'abantu benshi baca baragira hane baribagira ivy'Imana yabavuze amahanga asharabahindura ahubwo rero n'ugize arazanye wa muriro wo gukorera Imana ahubwo atereka uwo muntu tumuzamura amaboko ahubwo baramuzimya twoko twanyete ahubwo reka tumuduze agira inguvu ahubwo bace nabo baca bagerageza kugira ngo bamufashe ahubwo baca bagerageza ahubwo kuvatereka tumwicarike hasi ahubwo nyene azime nyene amere nkatwe ibyo si vyiza no kuvuga yuko rero ico nosaba nk'abantu badukurikirana hanini ku buhinga ngurukana bumenyi bogerageza kuza barasharinga indirimbo zacu uko buke ko bwije je indirimbo ziwanye ndashimira cyane hariho abantu bamwe muri twebwe bari ngaha muri South Australia kuri badufasha gusharinga indirimbo kufasha kusharinga indirimbo ziwanje ariko hanini ndashimira nk'abantu bari muri Afrika abantu muri Afrika vraiment aho baravyumva ndabibabwire vraiment nukuri namambona ndabashimira cyane ndabona ingene munyitwararika iyo sohonye link nuko ndabona ingene mu posting ndabona ingene munyitwararika cyane uwo mutima mufise muze mubandanye nubwo mu burama mega muri Afrika mvuga ku ruhande mu Burundi narabonye n'indirimbo nakoze kuri ujya muti w'ijambo nabonye abanyarwanda babiri banyandikiye ntabonzi banyandikiye bavuga ati vraiment nukuri uraduhezagira gumizaho aho bose ndabashimira ariko hanini mpamvuga ku ruhande rw'abari mu gihugu vraiment nubwo mu burama mega ndazi ko muri mu buzima butoroshe ariko ndabona support yanyu kandi nongera shimye n'abari muri Adelaide haro bamwe vraiment banseguye amaboko bavuga ati kweri vyukora turabibona kandi turabisupporting mu rushirize kugumiza aho nyene nawe ujya muntu yari afise umutima wo kudafasha nabandanya girante afasha asahiriza iringi tuyisohoye sivyiwanye ndumwe Imana yaciye muri jewe kugira ngo ubutumwa bugerageza gushika kuba ari we wese fasha gusharinga ama link bizoba bifashije cyane gose kandi Imana izo biguhembera kweri waraduhaye indirimbo zitari nkeya kandi tugera tuzikunda waraduhaye za Kinyonga sinzi za Yusufu uraza ubushize wari waduhaye Chombo OG nuko Chombo OG wabonye yakiriwe gute Chombo OG ni indirimbo yakiwe cyane gose yarakiwe n'abantu barayikunze kuko maze kubona indirimbo irabwe n'abantu ibihumbi 9 n'abari ko baraduga ko buke aha no bishimira Imana kuko ibihumbi 9 by'abantu ho biri 9 n'abantu batari bake cyane gose kiya kibuga cyo muri City gikinira ko Adelaide United ubu baracaguye ariko bataracagura carajamo abantu nk'ibihumbi 12 uko 12 umva ni hafi kiya kibuga cyose ya stade yose wayo urumva ni ibintu bitoroshe Chombo yarakiwe cyane gose ku rugero rwo nashimye gushika nino saha nciye hose ubona umuntu hamagara Chombo ho nciye hose icombo nizira ryamaze kumfata bivanye n'indirimbo nakoze byanyeretse yuko indirimbo naririmbye abantu barayakiriye n'umutima wabo wose haba muri Adelaide abantu barayikunze aho nciye hose baravuga ati Chombo binyereka yuko vy'ukuri indirimbo yanje bayikurikiranye kandi batahengeshanije kandi abantu babwira ati babandanye kuguma bankurikirana uko nyene nuko kandi vyiza biracyaza mu mukwirikirane Jairos avuga ngo voilà yego ce qu'on appelle la phrase umuti w'ijambo ugize ukuri dukubitamo umuti w'ijambo pako nuko uvuye mu Burundi byagenze gute irya shooting y'umuti w'ijambo byari bimeze gute novuga ati shooting y'umuti w'ijambo yambereye shooting hari Bujumbura novuga yuko yambereye shooting yarampezagiye cyane gose kuko iki cyaguhezagiye cyakunezereye icatumye ibyatumye bimpezagira nukuntu abantu bayita umuntu mukate kwanza mu iphone ntadusamaze yego nokuvuga yuko umuti w'ijambo yakiwe n'abantu benshi kandi naho nayishutingiye abantu bayitavye babaye abantu batari bake abantu barayitavye nubwo benshi ntabasizemwe mugabo narabonye support abantu abasani bakomakomeye mu Burundi nk'uwo bitacisha yarahabaye haro n'uwo bakunze gukenera amakomedi ndugusanda mwibagiye aransize gatoyi nawe nyene yarahabaye ntibagiye abo bitabamimi abo n'abarivye bahajya Bujumbura bahabaye abo bitabaye Zahake abo baraje gusupportinga ndabona ko bafise ubumwe vraiment byaranyigishije cyane gose navuga ati ese vyomera nko muri South Australia
umuntu ari gukora shooting ukabona abantu baza gutanga idea ndiko ndashootinga no kuvuga ironka kweri n'ubuzima bwa hano abantu no bigore abantu bakora nk'ibimashine ariko ndakunze gukora shooting mu mwanya wa weekend ndakunze gukora shooting mu mwanya wa weekend kandi ndakunze gutumira abantu mugabo kwere nkuko bivuga umwanya yego ndatahura kuko naje nibihe ndimwo kandi mu gihugu kandi ndabona ubuzima nyene abantu benshi usanga birukanga vy'ukuri ngoma ndababwiza ukuri yashutinzwe nande video umuti credit umuti w'ijambo yashutinzwe n'umu director bita Kerry abikora neza ibujumbura ego abikora neza kandi ni company ya Linox company music Kerry warakoze kabisa Imana guhezagire tuzogushorera n'abandi tuje hiyo mu Burundi tuzoshutingira iwawe ko wabikoze neza umuti w'ijambo kabisa iriko irakora umuti hano muri Australia hanyuma rero support warayishimye byari bigenze neza kujya kubona ama location yo gukoreramwo ntibyagoranye mbona kuvuga yuko gukora muri location ntabwo vyagoranye kanini kuko mu Burundi bobo bigombera agafaranga location ubushatse n'agafaranga rero ntivyagora kandi ntabari kanini cyane kandi gusupportingana ni vyiza kuko nanjye sinareka kuyatanga amahera kuko nanjye naba ndiko ndasupportinga ujya mwene bijya bintu yasize hajya n'abandi bazomurondera babonye bimeze neza no kuvuga ko kandi kigira kabiri naco yarafasha avuga ati najereka urumva nubwo ndamuhaye location najejo video irashobora kumenyekana jo abandi bakabaza hajya ahantu ni hehe ukashobarangira nk'akarorero ahantu nashutingiye bahita kuri Escalade ni hejuru yaho bita ikiriri benuko hajya ahantu hari harenze no kuvuga yuko ni hoteli ahantu hari harenze muhungu ikunze gukuramo abasani bakomakomeye wamenga ni Burayi nyene yego Kidumu ni hakorera ni hoteli komeye cyane gose ngiye kuhakorera kweri baranyakibagize twe twakira abasani bari bo bose koraho ntangora ari kimo gusa ibiciro naya rero ndanye mvuga ati ibiciro ntangora umenga biragendeka nta kibazo kandi ibigoye nibijya ugenda uvuga ati ngo ye namahera nta dukeneye ntidukeneye no kushutinga ngaha urumva ariko aho nagiye hose naragiye kuri Roche kwa mama bu kwa kari mama bu ariko araza muri Australia ga yego naravyumvise tegure kabisa naravyumvise cyane mama bu vraiment tuzohera kuri airport tumushutinga kabisa mpaka nuko kandi mwagize neza cyane gose ujya muvye kumuhamagara ariko araza kabisa ariko araza naze kuko ujya muvye n'umuvyeyi w'amateka cyane muvyeyi turagukunda aho uri hose uvyumve turagukunda cyane turagukunda cyane karibu cyane muri South Australia baya baririmbye mwaririmbanye bajya bakubakinga barabi wawe bavuye Bujumbura bavuye muhira ku gasozi no kuvuga yuko bajya baririmbyi twaririmbanye harimo umuririmbyi bwana mudogo wanje bamwita Baraka Matona nawe nyene nubwo ari akiri hasi taramenyekana no muririmbyi ariko arabikora neza no mwana na nyene araririmba no muririmbyi izina rya Matona ntirizozimana nuko ari ubita Magita Egoni nawe nyene ni Matona nyene uko nyene na nyene n'umuririmbyi nabajya abandi bakobwa mwabonye nabaririmbyi bakorera Imana no kuvuga yuko nabo umutima washimye ko bashobora kugira ante gukora abana barabishoboye kabisa baravyitwayemwe neza nihaboneka undi umuntu akeneye kubakoresha uzotanga inamba kabisa nta umenya ari gena gasabuni kaboneka nta kibazo rega turakorera Imana mugabo inyuma yo guheza kuyikorera mu nda hari ikindi gica gisaba nta kibazo uwo vyifuza wese nta ngorane yonshako abamuhereza ati korana bajya abantu uragiye rero ufashe indege usubiye mu Burundi usubiye ku gasozi Jairos umunyaburaya aratashe muhira byari bimeze gute no kuvuga yuko kweri byari byishimo bidasanzwe kongera kubona n'umuryango hanini gikuru nari nezero umutima wanje waronezero kongera kubana umuryango vyukuri narabonanye n'umuryango twaramuhira ndabona mama yamvyaye ibintu biraba amavuta yego kabisa byari ibintu binezereye cyane Jairos atarafata indege agenda mu Burayi na Jairos avuye i Burayi yurutse indege asubiye mu Burundi abo ba Jairos babiri batandukanye gute bari numwe mugabo harakantu kahindutse Jairos yabaye umwe uwavuye hari yazira n'usubiye hari yabaye umwe gusa habaye itandukaniro yatandukaniro ni ijyane iyo tandukaniro sinego ndabivuga abantu bacha bamenye ari byo
arakantu itandukaniro gari nuko nawe uca wiruka avuye mu ndege bamutwaza ibitabo bamutwaza ibegi baramugendanira ariko Jairus wa kera siko byari bimeze oya ibyo naravyanse cyose nagomba ntwaze ibitabo oya je nagomba abantu bose ko tuba bamwe kugenda uriyemera ku bantu ngo kubera ngo uvuye iburaya kweri ntavyo nakunze naho nagiye gusengera baragerageza kumpushinga ngo nicara imbere wagiye gusengera muhira ku gasozi kwivuko Inyanza yego narasengeye Inyanza ibuke kuri Ezebu narahasengeye ndasengera kwa mama buntu aho sinarahasengeye kandi banyakiye neza cyane yego umuti w'ijambo rero washatse gutanga ubutumwa bumeze gute ico ni kibazo mu baje kandi benshi bakunze kukimbaza none ngo ugombye umuti w'ijambo ese ijambo rirakeneye umuti canke iryo jambo niryo zova mu muti wamenga waraducanganije abasani mukuna ducanganya gose dusobanurire rero ego mbo nukuvuga yuko umuti w'ijambo ico nagombye kuvuga nisunze amajambo yari muri Bibiliya mugani yanditswe muri Bibiliya uwo muti w'ijambo ntivyanditswe muri Bibiliya gusa nisunze kuri title hajya Yesu agiye kugeragezwa na Satani kuko igituma navuze ati umuti w'ijambo ni jambo umuti w'ibigerageza no kugira no gufuka mugasenga Imana bivuga ko Yesu ari kugeragezwa Satani yagerageza kumuzanira amajambo ari hehe yavuga ngo handitswe uko Yesu no kubera ko yaramenya kari karamubaza mu ijambo yaca yongera kamusubiza muki mu ijambo ruvuga ijambo rigatsinda irindi nuko yuko rero nico bisobanura umuti w'ijambo vya Marika ari jambo umuti w'ibigerageza no gavukama ugasa hakarorero umuntu arashoboye kuza akagutuka ufise ishavu ntagututse mu ijambo none arakubwiye nk'akarora akubwiye ati reka tuvote nk'ijambo ribi kuri araje kugutuka harige nawe usa no ko wamusubije ijambo kandi urumva kuvuga yuko rya jambo rigiye kugira ante ajya amajambo agiye kugira ngo atsindane nkumbure uvuga ati ntutsuko reka nanjye ndakubwira kugira ngo urabe ujya muntu kuyohora urumva rero ariko jewe curagumbye kumanisha nabanishije bijya Yesu hajya Yesu yagiye kugeragezwa mu bugaragwa Satani yagerageje kumubaza mu ijambo kumugerageza mu ijambo aciye mu ijambo Yesu nawe agaruka kumwishura muki mu ijambo kandi ijambo rirushije ubasha ryari biba biraya Satani arabura ico yishura ndakubwiza ukuri rya ndiri bamaze kuyumviza inshuro zirenga nka 30 40 50 sinzi kuko nicaye muhira iguma ivuga nabikubwiye yego sinari bwavyumva uko muri ubwo buryo sinabitahuruka ariko ni vyiza abahanzi muraririmba umuntu akitorera insobanuro numvise ikiganiro Israel Mbonyi yakoranye yakoze ku yindi cano mu Rwanda amacano yo mu Rwanda menshi nkunda kuyakurikirana hari indirimbo imwe yavuga yo kumesura ibishura bya Imana yanebe ibintu nk'ibyo sindayizi neza yavuze ikintu bakimfasha ku mutima yavuze ati nashitse ahantu umukozi w'Imana umwe yigisha ry'amajambo yabisobanuye ukuntu nanje nongeye kwicara nongera kwiga arigisha kuri indirimbo ariko numva ni yindi inspiration yindi itandukanye nuko jewe navyibaza nukuvuga rero ijambo riratsinda irindi jambo ariko bivana n'ijambo nawe usanzwe ufite riri muri wewe Mwari majambo rukuduhamagarira kugira ko twogira ibishoboka byose tukaronka amajambo y'Imana kaba menshi kandi agwiriye muri twebwe kugira ngo ushitse ahantu ijambo rije nawe usubize ijambo rikwiriye kandi ritsinda rya rindi ujya umuntu yaguhaye abasaniro muri ko mugenda ku rundi rwego congratulations vraiment ni byiza indirimbo umuti w'ijambo abatari bwayitahure neza nkanje ngira ngo murayitahuye ubonye ko yakigwa gute muri iyi minsi mike yumaze uyiduhaye hari ukwezi iramara gute nta kwezi iramara yego ndabishimira Imana nkuko namara bivuga jewe iyo mbonye indirimbo yiwanje naho yoba yumvirijwe n'abantu 500 bajya abantu nkumbure nibo yashatse kugira ante kwishikako ndabishimira Imana
no kuvuga yuko ndiko jewe nkorera Imana ntabwo ndiko ndakora kugira ngo abantu bose bankomera amashi korera mu muhamagara nkorera mu muhamagara Imana yampamagaye no kuvuga yuko rero indirimbo imaze gukurikiranwa n'abantu 4,000 n'amajana ndwi ubu yakwije 4 n'amajana ndwi urumva navyo nyene niteka kuki kuri jewe kandi niteka ku Mana ko birazamuka no kuvuga yuko ivyo ndabishimira Imana iri kuri Jairos Matona official mwanditse muri YouTube Jairos Matona official muca mubona indirimbo umuti w'ijambo n'izindi nyinshi yaririmbye kandi indirimbo nziza cyane zirimo ubutumwa bukomeye cyane nuko Jairos tukakomeza tugushimire turi hano kuri Adorable Home Care Community Center hano muri Adelaide South Australia ndabibutsa mvuga nti mu telefone modeste mu telefone kabisa mu mushorere ibintu byo bimeze neza hano kuri sare ukeneye kuhasengera ukeneye kuhakorera event yariyo yose modeste kabisa arakwakira kandi ku biciro bike cyane ku biciro bito cyane ikindi turafise maison de passage mu Burundi i Bujumbura aba diaspora muri ko mugera mu Burundi kuza gufata uburuhuko muduhamagare kuri yo namba mubona kuri screen kugira ngo tubarangire maison de passage nziza kandi izimbutse Jairos yego twitegekire rero mu minsi mikeya iri imbere ariko sinokureka tukizeho gatoya ku muti w'ijambo nubwo mbona mu mihogo bitameze neza ariko pfa kucisha ko gatoya mu kanya gatoya uducishirize umuti w'ijambo ni jambo umuti w'ibigeragezo no gufukama ugasenga Imana yawe urageragezwa ugaca mu ngorane nyinshi cyane ariko wibuke kongorera no kutakambira Imana yawe yego kweri mu minsi iri imbere hari ibyo mwiteguriye twobitegako ibyo muko murategura ariko murakoze cyane no kuvuga yuko sinicaye kandi no busaba Imana inkomezi no kuvuga yuko je uririmbyi naragerageje kugira ngo naragerageje guhura n'ibibazo by'abantu urumva kugira ngo banshinyize byabigeragezo kugira ngo ingabire yanje ntiro nkayikorera mugabo kamenga muri jewe nanje ndafite ikintu kinsuku kumva nyene umuriro uguma waka rero kubiheba kuri jewe byaranse menga ntibindimwe rero urumva ndemera nkafata n'agahera noriye ugasanga ndi gukora iki ama video kuko kuba ndiko nakora video ndumwe nkayegura ndumwe n'ibintu bitoroshe haro n'amakwa usanga arimo abantu 200-300 ugasanga irabananiye mugabo jewe ndumwe urumva ni inkomezi z'Imana si jewe nikiri muri jewe gituma nkora bijya bintu kuko hari n'amakwa usanga bavuze dukore video imwe gusa ugasanga uri gukwegana zana urumva ugasanga birageze birabananiye mugabo nanje nkaca ndaba none jewe kugira ngo nshobore video ndumwe none narike cyanda nsanga ni Imana ibinshoboza iri icubahiro kibishike c'Imana hambisigaye navyo vyukuri twitegeki mu minsi iri imbere mu minsi y'imbere ndagiye kure kuri yindi ndirimbo biri muri plan inyuma y'indwi imwe tuzoba ndafise shooting ya video no kuvuga yuko yo video izosoka mu kwezi kwa12 mbe ndabibabwira tuzoyijya ko Noel izosoka ku Noel izoba nkejo nkuno munsi izo bitanga kugirante ucana cyana ko no kuvuga yuko iyo ndirimbo iritezwe bankurikirana mumenye iyo ndirimbo kwihari igiye kuza vuba nta ngendo ziri pending urindiriye kongera gufata indege kuko indege waramaze kuyisuzugura kabisa twabivuganye ego ingendo zozo ntizibura araho bavuga ati uzoze mugabivanye n'ibindi bikorwa usanga bidufatiriye kweri sinabipanga neza ariko hari igikorano cyariko kirategurwa ahantu rero ariko ransaba ngo nzojeyo ariko nyene baransaba nyene bankwega mugana kubera bivaye n'uburyo niki mbona yuko umenga sinzo nuko waheruka mu rugendo kandi haruka no mu rugendo nico gituma bitoshoboka yego kabisa yitwa Jairos Matona Chombo OG yego uvuze Chombo ntuburaheza neza oya uvuze Chombo cyo tumenya ko amasafuriya ibintu bisanzwe ivyombo tuvugiriza ko muziki twahejeje mugabo usize ko OG ako OG urumva
kaca kaza gusiga ca combo nimba ari supika ni original kuko ugiye kugura ntuzeye none nk'ubugiye muri mu iduka ugasanga basize supika hajya handitse ko ntuzeye dufate nk'akaroro mu Burundi hagwiriye ama Fidek mugabo kwijya box handitse ko Fidek yonyene urazungurutse inyuma hose nta bindi vyandiko biriko bitangura kubaza mbega ngo iyi Fidek ni original nyene kumenga n'umuzungu aragerageza kwandika k'ikintu akacashira ko original nyene akantu nyene kaza gushitura urya muntu ikintu ndagitoye kweri kizoramba combo oji nuko ako gapira kana yake karakubereye murakoze cyane reka tuyamamarize naho itatwishuye nta kibazo okay mbere ko turangiza gira akajambo hari ico bona twari kuvuga twaba twibagiye kuvuga ko narashatse gusa kutuganira ku ndirimbo yawe umuti w'ijambo niyo nashatse ko twoganira bo niyo yindi uri kurakora utarayisohora uzoze tubanze dukora ikindi kiganiro hanyuma twongere turabe nyuma y'ikiganiro umaze kuyisohora turabe ingene abantu bayakiriye hari ikindi bona twari kuvuga tutavuze so kibo gusa novuga murakoze cyane kuba mwampaye no mwanya kugira ngo tuganire na ino TV ico novuga cyo nticobura kuko amajambo yamaho kibo gusa novuga ndagomba gusaba nk'abakozi b'Imana nongere mvuge nsaba abakozi b'Imana hano muri Adelaide honyene gusa abari muri Adelaide Brisbane canke tuvuge Australia yose ahari hose umuntu yitwa umukozi w'Imana bareke gusuzugura ingabire ziva ku Mana hanini nk'iza abantu baririmba cyane mwe mukiri bato hatwebwe tukiri bato ukabona ugwaruka ruvuye mu ishengero ryawe afise tara yo kuririmba uwo mwana ni mumufata amaboko mu muzamure kuko ni inzira ntumenye icimana imuronderako tureka guca tucinyiza kugira ntabwo uwo mwana ni mu mwanya yiyagure akora ibikorwa vy'Imana jeje mu masaba abakozi b'Imana kuko ndiko ndara abakozi b'Imana benshi nkemu yo kuva amajambo bice mu ndirimbo yaraheze bo bagomba ko tuwumviriza muga twebwe natwe abaririmbyi ugasanga inkwaya ugiye imbere bagukubisa indirimbo zibiri ngo vayo muga nko muri nk'akarorero twaje tuva kera canke no mu Burundi biracariho urashobora nk'umukozi w'Imana kubona arahagurutse avuga ati jewe je bivana kuri mu mpezagi no kwinda savye ijya ndirimbo canke mu mpindirimbo zitatu mushira haje akagenda kazandika ahantu ati zindirimbo nizi neza nkene muziririmba ariko bari yabafise imyanya myinshi twe nta myanya dufise muga nta myanya yihari rega hano menga turi kuyindi isi yego turi mu kuyindi isi muga nico gikirwa tukavayo saa nico gituma no twogarura havyo kundama vyo kunda cyane abakozi b'Imana abakozi b'Imana badusupporting basupportinga amakwaya bo basupportinga gutejaye ukuntu bo dusupportinga biri kwinshi ubivuge neza bashobora kudutegurira amantuzeye ibitera amakonseri y'abaririmbyi hakigubukiza nk'umupaseri canke umukozi w'Imana canke abakozi b'Imana bakaje hamwe bagakora konseri y'abaririmbyi abaririmbyi gusa muze duhimbaza Imana amakwaya 10 n'abandi baririmba mwe muri basolo nizivuye hanze bakavuga vyonyene tukabona ko badufashe amaboko ukabona ko babona ibyo mukora ko bifite akamaro bifite amakwaya bayashigikira natwe bo turimba ivyacu niba tubone kumenga turataye umutwe ntabwo twataye umutwe oya nka jewe nimba ndiko ndarimba izindirimbo ndi umwe hari abantu benshi bavuga ati ngurasara ngo kutagenda mu ikwaya kuja mu ikwaya ni kimwe hari umuntu yambaje ico kibazo ngo kutaja mu ikwaya namubaje ngize ndakubaza ikibazo mbwira umurimvyi wa mbere yamenyekanye ku isi yavuye he ari mu ikwaya ngo yangize akarure muri Tanzania umurimvyi wa mbere twozana umurimvyi wa mbere ari muri Tanzania twozana nde avuga ngo rozi muhanda ari mu ikwaya ngo ya ntarimbuka ntibigura vuze indirimbo ziwiwe ngwe none ko rikizi guhezagira ikwaya yoba higahezagira abantu mugana baririmba solo nabo nyene bakaririmba kandi byose bigashoboka mugabo abantu benshi baramaze kubona yuko umuntu ngo ari mu ikwaya ngo utaririmba mu ikwaya umenga arasuzuguritse urumva ntuzi n'ivyo urimo n'imyumvire ya kera ivyo bintu sivyo nibaze uririmba ivyiwe n'urimba mu ikwaya n'abarimba mu ikwaya niba dusupportingire rimwe batubone twese ko turike turabaririmbye nk'ubu jewe nditwe umuririmbyi nta muntu n'umwe atamama kandi umuririmbyi kandi ibikorwa by'iwanje baragirane barabibona
kandi kubera je maze kumenyekana maze kumura ku mashusho media usanga nsumbya namwe ari mwikwaye naho woca ahantu bavuga ati ko ndaririmba nguraririmba mugaje ngiye ahantu kubera bamaze kumbona bavuga ati wabonye wa muririmbyi urumva namaze kwiyerekana ico ndico ko nkorera Imana rero ubwo yuko twe dukora ivyacu niba du supporting n'amakwaya bongire baya supporting bareke kubaguwa utarimba mwikwaya ngo yango nta ngo wapi kandi iyo tugiriko abarimvyi nka twe turimba vyiwacu iyo dutembere nk'amashengero kanaka turimba solo turimvye dutembere mashengero kanaka niba duhumwa turirimbe kuko kuba ikica tuzanye hajya murasaba bakabima kesha araho tukunze gusaba bakatwi ngo nta mwanya cyaye mu bamutabivuze hakiri kare mbona kuvuga yuko hari gushika mu gitondo uwo mwanya ego kwese hamwe araharuwe ushika hari gushika ugasanga hasigaye indwi bo biraba jewe ndakunze kenshi hari gihe ngenda nyumva mu gusengera ahantu simpave ndababeshera kwera ugasanga nagiye nkaca n'umumenga numva aho size hiki ikintu muga kubera ko wa mwanya bo baba bamaze gupanga mu mwanya ndabasavye bakanyankira ndabatahura urabona nk'iwacu mu Burundi ko dufite imyanya myinshi ariko hano ibintu biba bipanze akantu kose ku mwanya ngira ngo umuntu yavuze hakiri kare gihe bo biraba bakaronka ahantu bagushira no kuvuga ko uzuramenya uko ibihe byahindutse byarahindutse uri kuramara imyaka myinshi hano ugende utangura kwinjira muri system system ariko ndayinjira muga kibo gusa aho mpagaze ngiki abakozi b'Imana ndibaza badusegura amaboko abaririmbyi habaho uwamusho wo kuririmba umuvyuro w'abaririmbyi turafise ubuzi ego sinavyanka turi busy mugabo mugo busy bwacu nibaze cyakiko kimwe Imana turungikira kuza guhindura amahanga tugikore tuve dufatana umwanya uyu umwe n'amasaha 10 kwanza ni menshi n'amasaha 3 4 turiko turaririmba gusa vyonyene ukura vyumva n'Imana izogira ntizo tamuvuga butumwa oya bavuga butumwa ntikobi mu mwanya hoba mu hana bonye nakanya gato tukamuha umwanya nk'iminota 5 muga ubudi ujya cyane nibiyemo bajya basaza bavuga ubutumwa iminota 5 bo kwireba badufata amaboko kandi bimahanda bivuga vy'ukuri abakozi b'Imana aho bari hose banyumva vraiment n'ukuri ntemwumve yuko umenga sindabakunda bambe sindabanka ndabakunda cyane ariko iki kintu mugikoze mu bumwe ntangere bizoshoboka kandi igihugu cya Australia tuzogihindura kandi Imana izobikora mugani twaba ukutukira twabaye separate ntibizoshoboka Jairos atanze ubutumwa bukomeye cyane atanze ubutumwa bwiza cyane ku bakozi b'Imana Jairos yego reka tugushimire ntitwavuga ngo tubimare yego murakoze cyane turizera ikindi gihe uzogaruka yego nta kibazo hanyuma nako ka gripe ngira ngo Imana iragufasha kagiye kugenda mu minsi mikeya kugira ngo recording indirimbo zawe kandi bigende neza yego murakoze cyane namwe Jairos Matona abakozi mutandukanye mu mashengero abafise imanza z'ubukwe imanza z'ama engagement mumutumiye Jairos nta kibazo arashika akiririmbira akavuga ubutumwa bwiza akitahira sivyo none gajaye yego cyane turagushimiye ko baduhaye umwanya kuno mugoroba wako okay murakoze namwe sawa merci okay murakoze okay